horas. Ku videokan ya pung. Lah guys, mualnya opung si jabat. Isoma hita mangido tawar do tambar. Tumula jadi na bulun partikan bahasa na bulun. Isoma na jolo opung ta. Marpangiduan tutu hata dengan bahasa na bulun ni. Jolo di soma 5 hau. Biasanya hari-hari pitatar pakko baringin limai tengok asa dan naik isima berdoa puktai jila Tuhan ima mual son tempat ni anak-anak berdoa mangidu pagar tawar tambar molo marsahid malum sahid molo sugabe dope asa gabe molo dong sama na seorang dengan asa gabe mardongan molo hurang tonggi parguna salam tonggi tima mapiarong dope somol nyopungi alai di kusi guraon kamar ganti nama sedenai mol na alai pung ora sepung hupio da pung asa bui bereng si minit muna da ni masa danai mol nupungi buka dulu sepatu karena ini tempat berdoa guys, jadi kita buka sepatu aja. Ora sepung turun batu hamu tuhami dopung sini mon au baru tabuna dopung au dopo para mona kamul itu burulahi ya udah pung mal hangulo mal situ on mal parmasan nasi belajar na bulu dengan bahasa na bulu saya siap mau pangidon. Ini mati tuh.